Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын салгыы кэпсээтэххэ, Таатта улууһугар Эрэл социальнай-реабилитационнай киин тэрийиитинэн республика бастакы президенэ Михаил Николаев олоххо киллэрбит музыка барыбытыгар бырайыак иитинэн үс сезоннаах сайыҥҥы лааҕыр үлэлээтэ. Оҕолор дьарыктарын түмүгэр бэртээхэй кэнсиэр туруордулар. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит Эрэл социальнай-реабилитационнай киин тэрийиитинэн ыытыллар сынньалаҥы кэпсииллэр. Үгүс төрөппүт оҕотун сайыҥҥы ыйдарга хайдах туһалаахтык сынньанарыгар болҕомтотун уурар. Туһалаах дьарык эбии саҥаны билии-көрүү биллэн турар оҕо сайдыытыгар туһуланар. Маны барытын учуоттаан Эрэл киин сыллата араас хайысханы тобулар. Быйыл иккилии нэдиэлэ кырачааннары ырыа-тойук эйгэтигэр уһуйдулар. Бу суолталаах бырайыак оҕо искусствотын оскуолатын өйөбүлүнэн бэркэ табылынна. Бу үс сезоҥҥа түөрдүн үс оҕо хабылынна. Онно буоллаҕына иккилии нэдиэлэ курдук сылдьаллар оҕолор. Онно оҕолор буолана ырыаҕа, үҥкүүгэ, сүрдээх нуучча норуотунай, онно хахылы фольклорга эҥин барытыгар үөрэнэллэр. Попова Наталья Петровна, уонна Салгынова Изабелла Иннокентьевна, уонна Маркова Елена Васильевна биһиэхэ кэлэннэр күүс-көмө буолбуттарыгар сүрдээҕин диэн махтанабыт. Уонна музыкальнай школа директорыгар Дарья Васильевна Поповаҕа. Уһуйааччылар музыка эйгэтигэр соччо сыста илик оҕону ырыа тылын үөрэтэргэ, сөпкө көрөөччүгэ тиэрдэргэ, сыанаҕа тутта-хапта сылдьарга барытыгар үөрэттилэр. Икки нэдиэлэ иһигэр толору нүөмэри бэлэмнээн таһаарыы туһугар уустук сорук. Үҥкүү узбекский уонна ложкари уонна ардахпын ыллаатым, үҥкүүлээтим. Ордук ырыа ыллаабыппын сөбүлээтим. Ырыаҕа ең олох сыһына оҕолор ырыттылар манна. Оннотон боҕолорбут өссө көрсүбүт туу дии Олор барыктарын баҕарбаттар. Аха, оны биһи бастакы сезоннарбыт сылдьан бараннар икки неделя хынньанан баран кэллилэр. Аха, ону буллаҕына наһаа чуду хомуллан кэллилэр. Уотун наһаа чуду ханыыр боллахтар дии. Вот, ини курдук. Уонна оҕолорбут наһаа үчүгэй ыһыртылар, уонна ити ырытылыы нигин өйдүүллэрэ, ити үҥкүү, үҥкүү диэн суох этэ, ону биһи ити Наталья Поповалыын интэриэһинэй буоллун диэн. Оҕолорго даҕаны интэриэһинэй, уонна для зрителей диэн ити ласкири да киирдэ, үҥкүү да киирдэ, уонна фольклору кытта биһи барыта хабан ыллыбыт бу сезоҥҥа. Хас биирдии нүөмэр ытыс тыаһынан доҕуһуолланна. Кырачааннара көтө-дайа кустуктана, лааҕырга ылбыт сатабылларын толору арыйан, ырыа-тойук, үҥкүү-битии дьоро киэһэтин бэлэхтээбиттэриттэн тэрийээччилэри сэргэ төрөппүттэр эмиэ долгуйаллар. Наһаа сөбүлүүр лааҕырын иитээччилэри барыларын хас биирдиилэрин үчүгэй баайдык ааттыыр, үҥкүүгэ үөрэппит Элеонора Васильевнатын буотун күн курдук көрөн, мин күнү курдук буолуохпун баҕарабын иҥин диэтэлээн эрэр. Онон биһи наһаа үөрэбит маннык лааҕыр үлэлииригэр уонна оҕолор хайдалларыгар. Тааттатааҕы саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр Эрэл социальнай киин айымньылаах үлэтэ, оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын быйылгы бырайыага чахчы да бэрт интэриэһинэйдик тэриллэн, үгүс төрөппүт уонна оҕо махталын ылыан ылла.